Nic mię nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma. A biedne usta, takie kopierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze? Pożegnaj staruszkę, nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki, szafuj i baw się. Daj mi czoło białe, jeszcze raz, żono. Nie lubię tej wstążki, czoło należy do mnie, czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze, tak, lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. Tak. Bo się pokłócę z tobą, kochanko, i to nie na żarty. Bądź zdrowa, chamy na koń, niechaj warty czuwają w zamku, wspominaj mnie. Mężu odjechał. Po co, gdzie, sumienie wężu. Ty mi powiadasz, oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie, lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał, jakby chciał mówić: przywiozę ją tobie, a ty zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę. Pani, hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Mężowie, żegnani żon uśmiechami, sami we łzach mokną. Pojechał. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie, czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie, tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. Ach, my oboje będziemy czuwali, ja nad aniołem, ty anioł nade mną.